Ti Masakbayan. Ti napalabas, maladingitan unay ni Sofia, idinarik na nang adda madi na pasama kenkwana. Nakita na tinabati ni Jeffrey abalitok a kwentas, nga adda nakaukit anagan, a J. Javier. Atapan na nga rod, ada ito'y tinakikaidda kenkwana. Iti sabali a bangir, ingkagumaan ni Salud, nga ikalay sa kuma ni Jeffrey, isu a nagpamarang a masikog. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Kwentas, dito'y drama tayo, ti masakbayan mo. Anya, ulitan man ti imbagam. Anya ti kayat mo asawan. Agdadagsanak, Jeff. Umuna abunga ti ayan-ayat ta dayto imot ko. Pudno ka di ti ibagbagam. Pudno launay. May sakan nga ama, idinto ta may saak maten nga ina. Kasladyak mamati iti ibagbagam. Apay ko maasan ka mamati. Masapol nga agkalay satan, sakbay a dumakkel ti tiyan ko. Pagsaritaan tanto reta, ang mga noo mo na ti tao akatransaksyon ko iti pagkitaan mi a restaurant. Manang, di mo ka dinakita tin regalo kanyak na di mama abalitok a kwintas. Italangan adlaw kong awan. Balitok a kwentas? Saan ka di ang kanayon nga adda iti tenged yu day di a kwentas, sir? Idinadlaw kong awan. Naliplipata ka dinamag. Awan ka di tinakitkitam? Awan mo't, sir. Ay sus, sapay nabalor day jay, saan ka day? Impaaramid pa ila ni Mama Dayjay iti sabali a pagilyan. Adapay nagan ko ijay anak kaukit. Amangan no na idisuyo laeng, sir. Bayan nyo, padasag tumanen akitaan ijay kwartuyaw, sir. Mariribo ka na kuryo. Kuna ni salud ang masikog ka no? Mariribukan ko na, boss. Saan ka di arumbang nga maragsakan kayo? Diyak maawatan ti bagik. Saan aragsak ti mariknak? No di kat panagdwa-dwa. Agdwa-dwa kayo? Nuda kayo ti ama? Kasta ka di, boss? Diyak ngarod maawatan. Kaslaman, diyak kayat nga agsikog ni salud. Saan yu akayat nga agsikog? Ang kinayat yumat, tinakikaiddakan ko na, boss. Di mo kumanayunan ti pan nakariribok ko. No mabalin la ko mang ibabawit ti amin. Anya kumangay ti ibabawi yo, boss. Ti panagsikog na, kasta ka day. Saan kayo kadi ang magagaran? Taaddan to anak yaw? Apay, makuna ka di adakasak. Taapay asa anak ang magagaran ang maadaan iti anak ka ni salud. Apay ka di nga inayaban nak, ma'am. Diyak kaya ti kortina diti salas, kan iti kwarto ni Jeff. Sukatam amin ida. Naglidam ti Maris na. Kano kasuksukat ko laeng idikalman, ma'am? Ti kunak sukatam. Saan ko adinamag no kaano tinaudi apan ang sukat mo? Ay, ko ma'am, day tama nga minti kaya ni Sir Amaris ti Cortina. Dinamag ko ka din no anya Amaris ti kayat na? Basta sukatam. Awanan ti adupay asao. Anya ka di Amaris ti kayat yung nga isukat ka, ma'am. Jay sabong-sabungan ti kayat ko. Jay kanayon analawag ti aglawlaw. Kayat nga ta ni Sir day ta Amaris. Amangan mo no di na kayat ta saan anaasam iti sabong-sabungan, ma'am. Insan, gumatang taman iti pregnancy test. Takitaan taman, ang mga nagdadagsan kang agpaiso. Di mo mat ngamin kayat ti mapanagpakita iti doktor. Kasano ang mapanak agpakita iti doktor? No masikugak, katawan mat asawak. Ngam dagita sintomas amarikrik-nam. Kat iso ti madamdamag ko amarik na ti maysa nga aginaw. Unay lakit din tikin nadaksang gasat ko. Balasangak, nga kastoy tinapasamak kanyak. Ay,
At dabasol ko insan. No apay mat nga inawis ka iti daydi arabi eh. Ay, pag madyan na timapan ka dagiti night spots ako nada. Agdadagsanak nga tangag payso. Sapay ko mata saan. Nagsaritaan nyo ka din ka ni Jeffrey, ti may papanitikalay sa'yo. Pagsaritaan minto kano, tito. No mabalin ko kat iti kabiitan na panawan. Saan mi ko man nga ibay-bayag pay. Rumbang ko apagsaritaan yun, tapno malpasen. Dayta ko marod ti bagakan kwa na. Ngam ada kano transaksyon na iti negosyo, tito. Iso kano pa iti umuna nga asikaswen na. Kasta ka rin? Sa bagay, kasapula na dinabaybayan na iti kakadwa iti negosyo. Larigat no mabaybayan na. Saan ka di ang mabalin ada kayo ti mangibagakan kwa na nga agkalay sa kamin, tito? Tungpalan na kayo mat siguro. Siya tinagdesisyon nga sawaan na ka. Ngam isumot agdesisyon no kaano ti kalay sayo. Dayta ti kinid daw na. Kasta tinagtulagan nyo, tito? O anya, insan, nakagatang ka ka din iti pregnancy test? Wan insan, ngam kaslawan kirid ko amang kita no agdadagsanak. Ang masapul ama amuan ta. Tapno amom ti saganaam. Anyat serbina, no di mo mat usaran dayta. Kasano nga tanong masikugak nga agpayso. Di, aklo nam ti kasta pasamak, insan. Sana bale, tadamot siya imbati ti lalaki a kwartam. Kapilitan nga iso ti aramatag. No kas pangarigan aganakak. Diakon makatrabaho. Taadanton aw-awir ko. Ay katwan Sana bale, insan. Adda aklat ta iti likwidam. Amiga, hello. Inaramin mo ka din timbaga? Wan amiga, ngampi manaw, tada ka no napataga asikaswen na maipapan iti negosyo da. Uraya masumangpat. Takidawom ti panagkalay sayo. Talagang urayag. Pinasukatakpay amin na kurtina ditoy, tapno swerte akas iti imbagam. Sa bagay, jay ka no naswerte ang maris ti Piliam. Tapno, mayato ti banang ti panagsarita yo. Isungarod ang pinasukatak dagiti kurtina. Amangan no pod no ti imbagam anaswerte, no naranyag ti maris ti aglawlaw. Uwin takunada ano kanon nalidam ti maris ti aglawlaw, nalidam mat ti pagbanagan ti saritaan. Mangnamnamaak nga iti mabiit kat agkalay sa kamin, amiga. Oray siya, amiga. Mangnamnama akmat. Masikugak nga agpayso insan. Nagbunga tinaramid na kanyag. Angam, di kan agladingit, insan. Italaang day ta aliday. Ngam inton dakkel ton ti anak mo. Ison to ti kadkadwam. Sa bagay. Ay, wanak to analaing. Tapno dumakal to anasayat nga ubing ti anak ko. Kaasi kamot, insan. Ubing kapay nga agbalin nga ina. Dayta ti paglading itak insan. Awan to ti kaduak amang isa ka di ti anak ko. Iso nga itapay laang. Urnungam ti sapul mo. Tapno di kan tuunay marigatan. Sapay ko ma. Tadinak baybay anti apo. Wen, insan. Kat, agkidawak manan iti pamakawan mo. No saan aga po kanyak? Saan ko maakasta tinagbanagam? Nasaya at tandakan, Jeffrey. Pagsaritaan yun, ti petsa ti panagkasaryo kani salon. Saan pa nga ita, papa? Ada ngamin nagtulagan mi iti partner ko iti negosyo. Amang ibangon kami ti sabali nga isla. Bayat na ita plano yo. Nabayag ili na plano na ita.
Da kayo itan, timang ituloy. Masigurado ka na baligi da ita plano, papa. Arugyan mi adagos. Ijay Visayas kano ti pangipatakderan mi. Mayati jay, taadayo pa iti kakompetisyon. Iso nga rod nga iso pa iti intunar mi, papa. Makauray da ita kalaysa. Kita man na naimbag di takotse. No, dati kwentas ko abalitok. Kaano pa yung awan, boss? Diyak na puutan no kaano. Tay di agbalawak. Awan mo ten. Anya? Angam, namin adun alininisak ti kotse, boss. Angam awan tinakita. Mapanak ka nagiti pawn shop. Agdamagak no da naglako iti kasya kwentas. Adamot na kaukitanagan ko ijay. Ket, anya ti aramidan nyo, numasarakan nyo, boss. Gatangag, ore mano. Pakalaglagi pakday jay ti day di mama. Impaaramid na day jay ti sabali apagilyan. Apay nga enruar mo dayta a kwintas. Adda ka di planom amang ilako iti dayta? Saan kun to nga ilako daytoy insan? Daytoy lang ti may pakitak iti anak ko. No agdamag may papan iti amana. Nangina siguro dayta a kwintas. Nagpintas kandakkel. Nabakad pa'y. Saan akas karina ang mapugsat? No kasano anabati ti akin kukwa. Gapo nga tatanabartag, kat inikat na, ngam dinan na ibulsa. Nalabit. Ibulsa na ko masiguro. Ngam gapo iti bartak na. Di na naaramid dayta. Saan nga ta nagsubli iti hotel, anang sapol iti daytoy a kwintas? Mabalinakas na. Ta saan mo't asinsinan dayta a kwintas? Awan mo di kwentas, sir. Biniro ko amin asuli di ta kwarto yung ngam awan mo. Sa dino nga ta tinakaidiswak iti dadya kwentas. Saan nga ta nga ijay opisina yaw, sir? Masaya nga naklaw na iti day jay. Day jay ti kanginaan nga insagot ni mama. Inuwagsak ko pa'y idi ti abong ti katray kan inikat ko ti supot ti pungan yaw. Ngam awan mo tinakitak, sir. Sayang day jay. Makitak pa'y nga ta. Awan mo't kano karag iti pawn shop anapanak. Anya ka diti bagbaga ti katulong anapukaw mo? Kan kasano ana ikat di tatangad mo? Tiyak nga rodam mo no kasano. Basta idi agbalawak. Awanan iti tangad ko. Awan matanda anak kaibatsak. Saan nga ta babae mo tinakaala? Amang hanod damot sa bali a babae iti biyag mo. Babae ko nam. Kasano ko ma? Negosyo ti pakakumikumak. Amangan mo't na da babae a pagluklukwam. Babae pagluklukwan? Awan babae. Ayan nga rod ti kwintas mo. At ka di parikot yaw, boss. Kuna ni salod nga amangan no babae kano tinangalay ti kwintas ko. Ada nga ta posibilidad na, Goryo. Ha? Anya iti panagkunayaw, boss? Adda ka di sa bali a babae iti biyagyaw. Da kayo ti makasungbat iti dayta, boss. Iti imbaga ni salod day jay. Nalagip ko ti babae iti hotel. Amangan no adda inlok da iti ininom na. Iswasan na nagkitakit, idi sagitan nyo. Kasano kumangay so, boss? Dahit ang karoon ti pagsidawak. Saan ko apulos nga inatap a babae tinakaala? Adda napasamak kada kayo. Di mo pa iam mo tinagan na. Apeng amin nga iti ayon na akwarto tinangipanam kanya gidi. Una, gaputay bagam anapintas a babae. Siniputak no sa dino tinangipananda iti dayja a babae. Kat ijay ma tinangipanakan ka. Kat, kaano ka di ti long table, amiga? Day tati pakasurunak.
Aguray ka no, tada bangunan da negosyo. Iso ti pangpangruna na. Umuna ka di ti negosyo, sakbay ti kalay sayo. Day ta timbaga na. Kunak no dagdagan ti amana. Ngam ni kano Jeffrey ti mang desisyon no kaano. Ay, kung naklakit din no agkalay sa kayon, iti ka nito ang maamuan ng adan anak yo. Ay, sabali mo, day ta Jeffrey anya. Kasano no di na mauray a dumakkel ti tiyan ko. Day tanti parikot. Masapol nga agpanunot tamanan iti sabali a pamuspusan. Tapno, makalawit mo day jay a Jeffrey. Itaman pa'y anabartag ka asim mangpet, Mr. Jeffrey Javier. Anya ti parikot mo? Kaano niya pa nang ibaga mo ni di, amasikog ka? Apay abasit pa lang tatyan mo. Agpalawag ka man. Kwa, idi makumikom kay tinigosyom. Naragrag, tanasakit namin tinakam ko adinak pala pakasaran. Tinumero uno akagurak kati mga ulbod kanya. Saan ka nga inulbudan? Agpaiso ti bagbaga, Jeffrey! Insan, dakkelan ti tiyan mo. Saan ka kadi amarigatan iti trabaho? Imbaga ni boss nga aglibak pay kano. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti serya tayo itaalawas ang napuluan. Kwentas. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.